CPIM ni prarthi, chwrai phangsini no ang boni kusu phano bo bai kebiya school o tongphuru baksa. Hingke belai borok kaham, jang to maya gwnang. Hingke gonotantrik bhabe chwng bo bai birodhi tongphano personally kuno chini bedabed kwrwi, chwng ekdom kaham relation. Je jaga malaiwi, aro jaga no chwng kwbak laiwi, kok salaiwi, hakhe relation narwk tongo. Sir, apni bo 20 Bagma Killa constituency ni Tipra Motha ni wngwi candidate, tei yang nini gana o bachajak CPIM ni wngwi candidate. Bo thaio malaikha sir, bo bai tini? Tabok malaimani to Athrobla, oro 5 number, 6 number polling station Athrobla ni, oro jaga bo visit phaimani, ang visit phaimani. Sir bai malai belai khakchangkha. Prothom obosthai no chwng chwrai phuru KB school tongphuru no chwng loge lai tongo. Kintu tak thole jar jar ni political khaimani pele jar jar party se tono ma khailinai ang naio. Bono agami dino jate o elaka o sajwk thani o ano phang thwng jepha paithwng o elaka sajwk thani jotono ang bono paikha hwnkhe sojwk rwano, ano paikha hwnkhe bo ano sojwk rwano, aswk bita. Sir, apni le vote rikha? Ang vote rwkha, mairung kwchango no ang thangwi ani vote kendro. Sir, apni polling center bor jaga? Ha? Nini polling center vote manthai? Tuirupa East, Tuirupa East, aro 26 number booth. Je nwng jephuru nwng vote riwo, aphuru bahai lukurok bom hai, Lukurok kuno respond rwo. Lukurok respond rwo tamo agami dino. O elaka bai khe sajoknai, sajokya. Bono jono no defend khaiwi 17 tarikh o no bujok buchisinai ta. Thank you.